27-чи кечеси, Аллах айтса, ораза айны, энди тёрт кюн къалды, Аллах айтса. Энди 27-чи кечесини юсюнден муну аллында дерследе да талай затны, муну аллында джыллада да талай айтхан эдик, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам хадислеринден да, Ибн Аббасны айтханы да, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам хадислерини кёбюсю бу кече болурча деб алай кёргюзтеди. Ол себебден, Аллах айтса, бу кече мында къуллукъ этерге ниетибиз барды. Файгъамбар алейхиссалату уассалам хадисинде айтханлайына, «من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه», дейди. Ким, дейди, Къадыр кечени Аллахха ийнаныб, умут излеб, къуллукъ этгени болса, дейди, Аллаху Таала аны ары дери этген гюнахларын кечер деб алай айтады Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам. Ол себебден, Аллах айтса, бу кече сагъат 1-ден атлай, 1 бла джарым тёгерекледе башларыкъбыз, Аллах айтса, башлагъаныбыздан башлаб, эртден намазгъа дери тюрлю-тюрлю къуллукъла этилген этерикле. Аны ичинде тасбих намаз боллукъ, зикирле боллукъ, къайдам, тюрлю-тюрлю намазла, тахаджуд намаз болсун. Аллай-былай солуй да неме эте, ол этиучюбюзча да, энди анга элешгенсиз, Аллах айтса, адамгъа да ауур тиймезча, къуллукъ этген сагъатынгда да талмазча, аллай программабыз барды. Аллах кеси къабыл этсин. Аны юсюнден кишини сорууу бар эсе, неда башха затдан сорууу болгъан бар эсе, бир 6-7 минут джууаб берейик, аны бла былайда къаллыкъ, былайгъа къалыр, юйге барыб келеме деген да, Аллах айтса, юйге барыб да келир. Ну, сораш былайда боллукъду. Хо. Юйге барыб не этерик? Хо. Юйге барыб, юйге барыб. Сейчас, сейчас 30 келеди. Да? Сейчас 30 келеди, бала баргъан, ну. Ну, сораш былайда боллукъду. Эртден намазгъа дерими или кюн чыкъгъынчынга дерими? Эртден намаз. Энди биз эртден намазгъа да этербиз, кюн чыкъгъынчы дери былайгъа къалса, артыкъ да игиди ол, Аллах айтса, ашхысы кюн чыкъгъынчынга дери къалса игиди. Была межгитде туралла да, былагъа неме эте. Компания керек. Аллах къабыл этсин. Къуранны юч джюзю къалды энди. Юч кюн окъургъа къалгъан. Машалла, машалла. Машалла. Да соруу болгъаннга ушамайсыз, къарайма да. Алай эсе. Не? Окъутамылламы? Окъуталла. Хафизле барла энди. Хафизге окъутамылла. Школа бармыды аллай? Бизни республикада. Та бар шойт хафизге окъутхан. Къалайда бар? Чёкенде. Джёгетейде да бар. Джёгетей деген джапханла. Джабалай бабала окъуйла да хафизле. Хафиз деб быллайгъа айтылынады, джамагъат. Хафиз деб аллына атын, былай окъугъан джокъду. Неме деб сагъатда межгитледе джокъду огъай. Китабха къараб окъугъанла барла, ансы былай окъугъан. Бу энди реклама этгенча болмасын, джылы джаш болгъанлыкъгъа, ма ол кюн биз немелерин кёрдюк, иджазаларын. Иджаза деген не затды? Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламдан цепочкала бунга дери келген, буну аты къалгъан этеди ол списокда, сёз ючюн. Файгъамбар алейхиссалату уассаламдан дери келеди, аллай. Аллай юч-тёрт джолдан немелери барды, иджазала. Бир тюл, юч-тёрт джандан. Аллай немелери барды. Сора аллайла бизде джокъдула. Энди, хо, сора былайда сюелиб, аллыбызда намаз къылдыргъаны, энди окъугъанын да кёресиз, Аллахха болсун махтау. Абу Ханифа мазхабында Къуранны бютюн таравихде окъуб чыкъгъан сюннетди, Аллах айтса. Къалгъан мазхабда да сюннет этелле аны. Таравихни окъуб чыкъгъан сюннетди. Таравихни алгъын былай къысха-къысха этиб тургъанла, ол къралдан къоркъууда, коммунистлени заманында сегиз рекагъат этилиб тургъанды, къысха этилиниб. Амма Файгъамбар алейхиссалату уассаламны таравихин сорсала да, муну аллында айтхан эдик да, Файгъамбар алейхиссалату уассалам сегиз рекагъат этгенлигине, бир къауумла, дейди, эки джанына къарай эдиле, танг атдымы, атмадымы дегенча. Кечеден тангнга дери къылыннган болгъан. Айша радияллаху анха айтхан этеди да, «فلا تسألوا عن حسنهن وطولهن». Сормагъыз, дейди, аны ариулугъуна эм да узунлугъуна деген. Файгъамбар алейхиссалату уассалам окъугъан сагъатында ариу да окъугъанды, эм да узун созуб алай окъугъанды. Аллахны саламы анга болсун. Андан сора дагъыда бир зат эсгертирге керек. Бусагъатда межгитледе, бизде, Къарачай-Черкес Республиканы межгитлеринде хар ким акъылына не келсе, алай этген къылыкъ джайылыб барады. Энди Аллах айтса, ол аллыбызда джылда тюзелир, Аллах айтса, анга бир оноу болур деб алай умутубуз барды. Хар ким акъылына келгенча. Аллай зат болмайды, джамагъат. Мазхабсыз бир затха келишмеген затды мазхабсызлыкъ. Кими андан, кими мындан бир затны алыб келиб, ол Арабияда былай айтылынады, бу Арабияда былай айтылынады деген Бизге арабияла тюлдюле тынгыларгъа тыйыншлы. Бизге мазхабды, Файгъамбар алейхиссалату уассаламдан, Аллахны китабындан, Файгъамбар алейхиссаламны хадисинден алыннган джол, джорукъну кёргюзтген имамланы мазхабларыды. Сора биз мындан алда бир джамагъат джыйылгъан джерде витр намазны этерге унамадыла. Экинчи джамагъат. Экинчи джамагъат деген бу Саудовская Аравияда, бу ваххабистлени ичинде джайылгъан затды бу. Не дейле? Эм ахыр намаз витр болургъа керекди деб. Аны бла алджашдыралла адамланы. Эм ахыр намаз витр болургъа керекди. Болургъа амалсыз ахыр намаз витр болургъа керекди деб Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтханмыды? Айтмагъан. Айтмагъан. Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтханы, игиси ахыр намаз витр намаз болса деген, саллаллаху алейхи ва саллам. Ашхысы ахыр намаз витр намаз болсун дейди. Анга сёз джокъду башха заманлада, алай этсе. Амма Абу Ханифаны мазхабында къарасакъ, къалгъан мазхаблада къарасакъ да, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам витр намазны джамагъат бла джангыз оразада къылгъанды. Къалгъан заманлада витр намаз джамагъат бла къылынмайды. Сора витр намаз джамагъат бла оразада къылыннган себебли, джамагъат барысы бир джерге джыйылгъан кёзюуде къылынады ол джамагъат. Сёз ючюн, таравихге джыйылдыла эселе, таравихни биргесине къылдыла имам бла. Аны ызындан юч рекагъат витр намазны имамны ызындан джамагъат бла къылады. Аны ызындан энтда къуллукъ этерге излей эсе, Аллах, Аллах тангнга дери этсин. Анда сёз джокъду. Абу Ханифаны мазхабында, даже Абу Ханифаны мазхабында джатсы намазны къылыб, ызындан витр намазны къылыб, ызындан таравихни къылыргъа эркинлик барды. Ангылашдымы? Джатсы намазны къылыб, витр намазны къылыб, ызындан таравих намазны къылса да джарайды дейди. Амма игиси джатсы намазны къылады да, таравих намазны къылыб, сора ызындан витр намаз алай къылынады. Ол себебден былайда биринчи биз сегиз рекагъат дегенликде, 20 деб къадалыб турдула, сёз ючюн. Огъай 20, огъай 20, огъай 20. Сора витрни къылгъанынг болса, огъай витрни къылмайбыз, биз 20-ны сора этерикбиз деб да, лишь бы бир тюрлю этген. Андан сора 20 этгенликде сегизге кёчдюле. Албани сегиз дегенди. Сюннетди. Умар кесинден бидгъа этгенди аны. Мазхабда бир къауум сегиз къылалла. Албани сегиз дегенди, сёз ючюн. Хаман противоречить этиб тургъан. Ол хауа противоречить этиб тургъан хауа тамырларына сугъуб туралла муну, джамагъат. Ол себебден витр намазны джамагъат бла къылсанг, былайда джамагъат бла къылгъанынг ашхыды, чем кесинг артда танг ата къылгъандан эсе немеде, Рамазан айда. Нек десенг, Рамазан айны ичинде джамагъат намаз бла витрни къылгъан ол сюннетди, джамагъат. Файгъамбар алейхиссалату уассаламны сюннетинденди. Бу затлагъа эс бёлюрге керек затладыла. Бизни мазхабыбызны пара-чара этиб туралла. Андан бир затны къошуб, мындан бир затны къошуб, бийсиз чибинлеча, сёз ючюн, джугъу болмагъанча. Аны юсюнден бир китабны окъумагъан, не бир хапары джокъ да Абу Ханифаны мазхабындан. Сора айтады, Абу Ханифа терс айтады. Абу Ханифа да аджашхан экен. Абу Ханифа кесини мнениясы бла сёлешген. Зат деген, мен мазхаб тутмайма, алайма, быллайма. Зат деген, нек тутмайса мазхаб? Аны бир ангылат дейбиз, нек тутмайса? Не бла ишлейсе сен? Ишлегеним мен Къуран бла сунна бла ишлейме, дейди. Ариу эшитилинеди да, Къуран бла сунна бла ишлейме десе. Значит, сен мазхабчы боласа да, ханафичи. Бу да Къуран бла сюннетчи болады. Тыш джанындан ариу кёрюнеди айтхан сёзю. Муну бла алдайла джаш адамланы, джамагъат. Муну бла алдайла. Къалай алдайла? Сен Къуран бла сунна бла ишлерге излейсе. Къалай ишлериксе, аны бир айт меннге. Айтырыкъды, мен Къураннга окъурукъма да аятланы. Къуранны окъуй билемисе? Хо, окъуй билеме. Хе, окъуй билгеннге санайыкъ. Ангылаймыса магъанасын? Ангыламайды. Не этеди? Не этеди? Немеге къарайды? Ол Гуглгъа. Хо, Гуглду шейхи, шейх Гуглду. Ол болмаса не этеди? Не, переводчиклени бирине къарайды. Кулиевге, къайдам, Краковский, осу-бусу, Пороховагъа къарайды да, сёз. Значит, бу тынгыламай мадары джокъду башхагъа. Абу Ханифагъа тынгыламайды да, Кулиевге тынгылайды. Андан сора хадисле бла ишлейме дейди. Ненча хадисни билесе? Ненча хадис азбар билесе десенг, ичлеринде ол сёлешип айланнганы, ичлеринде, джамагъат, ма бусагъатда былайда тургъан джерибиз бла сыйлы кюн бла айтхан этеме. Ма бу Къуран бла сунна бла ишлейбиз деп айланнганла, ма быланы ичинде ол 100 хадисни бир-бири ызындан азбар этип айта эсе, ол айтханын этебиз. 100 хадисни бир-бири ызындан азбар айта эсе, 100 хадисни, значит, ол айтханын тюзге санайбыз, алай эсе. Хата, хапары джокъду да. 100 хадисни дейме, мен уже иснадлары ючюн сёлешинмейди. Цепочкаланы юсюнден айтылмайды. Джангыз хадислени дейбиз. Абу Ханифаны, радияллаху анху, Аллахны рахматы анга болсун. Абу Ханифаны къуру хадисде 4000 устазы болгъан, джамагъат. 4000 устаз, сен кёргюзтесе къалай бир затды ол. Кесини 13 муснады барды. 13 муснад джыйылгъан, 13 сборник джыйгъан Абу Ханифа хадисден. Имам Захаби Абу Ханифагъа хадисде имамды деб алай айтады. Сора бу Абу Ханифаны бир джанына атады да, Крачковскийден юйретди динни. Андан ары кете кетсе, ким эсе бир шейх алай айтханды, ким эсе бир шейх былай айтханды. Атларын айтмайыкъ, сёз ючюн. Кюлкюлю. Абу Ханифа къайда, была къайда, сёз ючюн. Ол аны айтханла Абу Ханифаны къатында чарыгъына да джетмейди, айыб этмейсиз айтханыма. Сёз ючюн, сора айтады да, сора ким ишлейди Къуран бла, сунна бла? Абу Ханифамы ишлейди, огъесе быламы ишлейле? Абу Ханифа ишлейди. Абу Ханифа, рахматуллахи алейхи, бир джандан къарасакъ, Аллахдан разы болгъаннга болсун, саулай исламский уммет признавать этгенди Абу Ханифаны имам деб. Имамчылыгъында разногласия джокъду. Сюйгенле да, сюймегенле да. Сен кёрюрсюн, кёрюрсюн. Сюйгенле да, сюймегенле да Абу Ханифаны имам деб признавать этелле. Бу мазхаб тутмагъанланы ичинде, ол мазхабсызлыкъгъа чакъыргъанланы ичинде бир адам джокъду аланы имамчылыгъын саулай уммет признавать этген. Значит, былада вопрос барды, джамагъат. Былагъа соруула барла. Соруулагъа джууаб этерге керекли барды. Абу Ханифаны мазхабында 1 200 000 соруугъа, оглавлениягъа джууаб берилген, джамагъат. 1 200 000. Ол биреулени колебаться этген затлары бир 100 вопросну ичинде барады, барысы да. 100 вопросну ичинде барады. Колебаниялары, сёлешгенлери, зат барысы. Къайда 100 000, къайда 100 соруу, къайда 1 200 000 немеде теманы ачыкълагъан адам. Аллай эр кишиле болгъанла, джамагъат. Сора туралла бизде осаллыкъ этелле. Кетди. Мен Абу Ханифача этмейме. Къалай этесе? Мен Къуран бла сунна бла этеме. Не Къурандан хапары джокъ, не хадисден хапары джокъ, не бир зат джокъ. Бюгюнлюкде Аллах да билген, интернетни джукълат да, аны Къураны да, хадиси да, барысы да ол заманда джукъланды ол адамны. Джокъду, хапары джокъду. Быланы Къуран бла хадис деб сёлешгенлери иш этиб этдиле, джамагъат. Аллай сёзле бла, неме, муслиман адамланы ичлерине раскол сугъарча, муслиман адамланы ичлерине джаулукъну сугъарча, муслиман адамланы ичлерине кёрюк болмазлыкъны джаярча иш этиб этелле. Абу Ханифагъа да не ючюн аталла? Нек десенг, эм популярный имам олду. Эм уллу имам, немеде айтайыкъ, Абу Ханифаны мазхабында, мазхабсызлыкъны Абу Ханифаны мазхабыча бир чертдиртген бир мазхаб джокъду. Мазхаб тутмагъан адам Абу Ханифа болгъан джамагъатны ичинде дженгил огъуна кёрюнеди. Шафиилени ичинде кёрмей къалгъа боллукъду, нек десенг, бир къауум затлары ушагъан этеди бир-бирлерине. Башха мазхабла кёрмей къалгъа боллукъду. Амма Абу Ханифаны мазхабыны ичинде мазхаб тутмагъанлары ол сагъатлы огъуна кёзюне кёрюннген этеди къалгъанланы. Нек десенг, аллай бир кескинлиги барды ол мазхабны. Аллай бир кючлюлюгю барды. Имам Шафии айтханлай, Аллахдан разы болгъаннга болсун, хар адам, дейди, «كلنا عيال لأبي حنيفة في الفقه». Биз, дейди, Абу Ханифаны сабийлерибиз фикъхде деген. Абу Ханифаны сохталарындан джайылгъан фикъх барысы да, джамагъат. Барысындан да. Сора къалай аны башха тюрлю къалай ангылатайыкъ? Аллай бир адам зауаллы къалай болургъа керекди? Кесин Абу Ханифа бла тенг этерге. Не уа мазхабны динден бир джанына этиб, кесини ангысын Къуран бла суннагъа санарча адам ким болургъа керекди? Телге планка джокъду, энгишге планка джокъ телге. Экинчиден, конец. Не? Биз бир киши, мен бир киши деб сёлешеме. Нафсды да, бара, къыйынлыкъ. Сакъалы барды да, джокъ. Къыйынлыкъ андады, джамагъат. Биз барыбыз, къыйынлыкъ недеди? Биз аузубузну ачыб тургъан былада. Была бир затланы сёлешиб турса, кеси да аладан бек алдагъан мен кёрмегенме, Аллах кечсин. Бир да алдаукъчула ала. Алдаб, алдаб, алдаб тургъандан сора, бир кюн бир зат айтды, бир затын айтды, адамланы сингдирир ючюн выдуманный бир затланы айтыб барыб туралла. Ол себебден бу затлагъа бек эс бёлюрге керекди. Бары бизни тынгылагъаныбызды, джамагъат. Тынгылагъаныбыз, бары тынгылаб тургъансанг, аллай бир да джайылыб барлыкъды. Керексиз ангыла. Бизге да келгенле, мындагъыла, Аллахха болсун махтаула, бизде алимле болгъанла. Ала болгъан сагъатда не бир-бирине такфир болмагъан, не бир-бирине аман айтхан болмагъан, бир-бирине намаз этмеген, ызындан намаз этмеген болмагъанды. Бир-бирине кяфыр, мунафикъ алай деген хапарла болмагъанла, джамагъат. Джорукъ бирча болгъан. Бир-бирлерин сюйген этгенле, бир-бирлерин сыйлагъан этгенле, бир-бирлерине муслиманча къарагъанла, сынамны да ётген этгенле. Къыйынлыкъ заманлада юйлерини терезелерин, эшиклерин джабыб, сабийле школгъа баргъан сагъатларында ашагъанларын, суу ичгенлерин кёргюзтмезча ораза тутуб тургъан къыйынлыкълада кеслерин ол къыйынлыкъдан, сынамда ётдюрген джашла ала барысы. А бизникиле келле, ала хапарлары джокъ эди. Биз ма, тыш къалла ким эсе алай айтханды да, аны айтханына тынгылайбыз. Деди да, тыш къралдагъы ким болгъандан хапары джокъ, къайдан чыкъгъандан хапары джокъ, не билим алгъандан хапары джокъ, барысы. Не эсе да бу сюйгенча сёлешеди да, олду джаратханы барысы. Вот. Сахабалагъа неге керек болгъан мазхаб? Керек болмагъан алгъан мазхаб къой. Биз ангыламайбыз да мазхаб. Былай популярный этгенле бусагъатда болгъан. Не? Былай ангыламайбыз мазхаб деп неме, тамам ол зат бар. Теренге кетди деген алтын. Сен къара, биз джууап неме этейик. Я, неме этейик. О. Популярный болгъан да, молодёжьну прямо мыйысын чайкъап туралла. Къарагъыз, джамагъат. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам джашагъан сагъатда мазхаб болгъанмыды деген. Андан тели соруу адам соргъан адам бармы? Файгъамбар алейхиссалам тургъанлай энтда бир мазхаб къайдан чыгъарыкъды, юйюнг къурумагъан? Файгъамбар алейхиссалату уассалам болгъан динни да юретген. Файгъамбар алейхиссалату уассаламны заманында мазхаб деп айтхан ол динден чыгъарыкъ зат болгъан. Нек десенг, файгъамбар бла бирге бир затны къурагъаннга ушагъан, келиширик болгъанды ол. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам ауушхандан сора, Аллахны саламы анга болсун, болгъанмыды мазхаб? Болгъанды сахабалада мазхаб, нек болмайды? Умарны мазхабы бир тюрлю, шамчыланы башха мазхабла, ангыладыгъыз. Мединачыла башха мазхаб, бурсачыла башха мазхаб, багдадныкъыла башха мазхаб. Мазхаб деген не затды? Кёргенлерин этгенле. Файгъамбар алейхиссалату уассаламдан ким не кёрген эсе, алай этген. Ол аны джолу болгъан. Имам Малик мединачылагъа тынгылайма джангыз деген. Былайда, дейди, 1000 адам сахаба асыралып турады, дейди. Абу Ханифа бошугъа этген сагъатында, сен къайдан аласа ол джорукъну дегенде, мен, дейди, мединачылада кёбюсю мында асыралгъан, дейди. Абу Ханифа соргъан этеди, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам ауушхан сагъатда ненча сахаба къалгъанды ызындан, дейди. Айтады, 120 000 сахаба, дейди. Ну, аланы ненчасы Мединада, дейди. Не 1000 деди, не 10 000-миди, алайды, сёз ючюн. 10 000 адам, дейди. Асыралгъан алайды, дейди. Къалгъаны уа къайдады, дейди Абу Ханифа. 110 000 сахаба къайдалла, дейди. Ала, дейди, джер-джерде асыралгъанла. Ол джер-джерде баргъанла эсе, джер-джерде да юретген этгенле сахабала. Алайды да, Мединадан алимле тышына кетгенле кёбюсю, джамагъат. Ибн Умар, Умарныкъы, Али, каррамаллаху ваджха, Ибн Масъуд радияллаху анху. Къайдам, ненчасы сахабаланы. Аланы кёбюсю тышына кетген этгенле. И хар адам да кеси кёргенин, Файгъамбар алейхиссалату уассалам не кёрген эсе, аны юретгенди. Мазхаб деп анга айтылынады. Адам кёрген затын, билген затын джетишдирген, джыйышдырып бергени. Сёз ючюн, Абу Ханифаны джыйгъанын, кёрген затларын барысын да, юреннген хадислерин, билген джорукъларын барысын бир-бирине джыйгъан бла, сагъатда сёлешгенини бир-бирине джыйгъанны магъанасы къалай тенгелешдиририкбиз? Адам бир адамны ызындан бармай мадар джокъду. Эки бёлюм болады. Не мукъаллид болады, не муджтахид болады. Бунга кес бёлюгюз, джашла. Не мукъаллид, мукъаллид не затды? Бирини ызындан баргъан. Муджтахид не затды? Джорукъладан иджтихад этген, джорукъ чыгъаргъан. Джыйылгъан информациядан джорукъ чыгъаргъан, анга муджтахид дейле. Биреулен муджтахидди, биреулен мукъаллидди. Муджтахид ол джорукъла чыгъаргъан. Сен джорукъла чыгъаргъан адамгъа келмей эсенг, сен мукъаллид боласа автоматически. Сен аны ызындан барыргъа керек боласа. Бусагъатда къайсыгъыз сиз ичигизде муджтахид? Къолугъузну кёлтюрюгюз, ким муджтахид ичигизде? Ким бар бизде муджтахид? Мен хадислени да, Къуранны да джыйып кесим джорукъ чыгъарыкъма деген. Ким айталлыкъды? Айтама десе, кюлкю боллукъду. Имам Ахмадха сорулгъан этеди. 100 000 хадисни, муджтахид не болгъанын билир ючюн, джамагъат. 100 000 хадисни адам азбар билсе, 100 000 хадисни сиз представлять этемисиз не болгъанын? 100 000 хадисни адам азбар билген болса, дейди, иджтихад эталлыкъмы деген, тюлдю деген имам Ахмад. 200 000 болса уа дегенде, тюлдю деген. 300 000 болса уа деген, тюлдю деген имам Ахмад. 300 000 хадисни сен кёзюнге кёргюз, къаллай бирди ол. 400 000 хадисни азбар билсе адам, эталлыкъмыды иджтихад дегенде, болур деген. Къол бла былай, ещё уверенный тюлдю. Имам Ахмад, Аллахдан разы болгъан болсун, къуру недостоверный хадиследен миллион хадисни азбар билген. Къуру недостоверный. Ол муджтахид, джамагъат. Муджтахид 100 000, 200, 300 000 хадисни азбар билгенми тюз сёлеширикди, огъесе Крачковскийни окъуп сёлешгенми тюз сёлеширикди? Аны бир айтыгъыз меннге. Ким сёлеширикди тюз? Муджтахид тюз сёлеширикди. Абу Ханифа муджтахидлени имамларыды, джамагъат. Муджтахидлени имамларыды. Ол себебден аллайлагъа тенг этерге кесинги не джахилликди, не ангсызлыкъды ол барысы да. Мазхаб деген ол джолду. Адам мазхабны тутмагъанлай баралмайды. Не керти мазхабны тутарыкъса, не ётюрюк мазхабны тутарыкъса. Тутмай мадарынг джокъду. Сен мукъаллид болгъанынг себебли, сеннге ким десе, аны ызындан бармай мадарынг джокъду. Сен кесинге сайлагъан эсе, не онглу имамны сайлайса, Не да бир самозванецни сайлайса кесинге. Ол самозванецни сайлагъан эсенг, бар къайсы сюйсенг ары. Былагъа джукъ айтма. А биз не этебиз? Онглу адам сайлайбыз. Файгъамбар алейхиссалату уассалам хадисинде айтады да Ибн Умаргъа: «دينك دينك، لحمك ودمك». Дининг дининг, дейди, къанынг да этингди деген. Адамны тюз джолгъа баргъанланы ызындан бар, тайгъанланы ызындан барма деген. Ол себебден дин бла ойнаргъа джарамайды. Келди, любой затны къошар джанындан. Уялмаймыса, Аллахдан къоркъмаймыса? Кесингча ангыдан бир затланы къошхан. Кесингча бир къуллукъланы къошаргъа кюрешгенинг. Ол себебден, джамагъат, энтда къайтарыб айтабыз, бизде былайда бийсиз чибинлик болмагъанды Къарачайда. Мазхабны бирча тутхан миллет болгъанбыз. Не къан джаудургъанла, алыб келиб болгъан вирусну сугъуб, болгъан бла къатышдырыб атханла. Бир-бирлерине къаршы барды, бир-бири бла намаз этмеген. Бир намазны межгитни ичине кирсенг, талай тюрлю халда намаз этилинеди. Ким не этгенин ангыламайды, джамагъат. Нек десенг, барысы да Къуран бла хадис бла ишлейле, ангылаймыса? Олду. Хар ким кеси ангылагъаныча, кеси кёргенича. Поэтому мазхабдан мукъаллид намаз, мазхаб тутмай мадары джокъду. Имам Каусари, Мухаммад Захид Каусари, Аллахдан разы анга болсун, «اللاذهبية قنطرة إلى اللادينية», дейди. «قنطرة اللادينية». Мазхабсызлыкъ, дейди, динсизликге кёпюрдю деген. Мазхабсызлыкъ, дейди, динсизликге кёпюрдю деген. Нек десенг, бир джорукъда болмагъанны къурайла кеслерича. Ол себебден мынга бек юс берирге керек болгъан затла, джамагъат. Аллах Тагъала кеси, мазхабда дегенинг тюз динде деген магъана, тюз ангылагъыз. Мазхабны былай кесича бир динге чыгъаргъанла да. Мазхабда деген тюз динде, тюз ангыда. Файгъамбар алейхиссалату уассалам къалай баргъан эсе? Не? Хо, Къуран бла суннаны кескин къалай тутаргъа керек эсе, мазхаб деген магъанасы олду. Барысы да мазхабла айтхан экенле. Тюз хадис кёре эсенг, мени сёзюмю ат да орнуна тюз хадис сал деген Абу Ханифа. Мени сёзюмю ал да къабыргъагъа ур, дейди. Имам Ахмад, мени сёзюмю кетеригиз да, орнуна хадисни салыгъыз, дейди. Да, майна алай айтханла да, дейди, ала. Алай айтханла да, дейди. Мени сёзюмю ат да хадисни ал дегенди да, дейди. Сен Абу Ханифа билмеген хадисни бир келтир биринчи, андан сора айтырса аны. Алай тынгылат да, сёз ючюн. Не уа башха тюрлю Абу Ханифа, огъай, мени сёзюмю тутугъуз да хадисни бир джанына атыгъыз десе, ким боллукъ эди Абу Ханифа? Абу Ханифа динден чыгъарыр эди, алай айтса, джамагъат. Абу Ханифа къалай айтырыкъды алай сёзню? Мени сёзюм тюздю хадисден эсе, къалай айтырыкъды? Наоборот, ол айтхан анга кёргюзтеди, что Файгъамбар, Абу Ханифа только хадисле бла джюрюген. Хадисде не бар эсе, аны бла ишлеген. Аллахны разылыгъы анга болсун. Окъугъуз, джашла, ким болгъанын юренигиз. Биз мазхаб деб туралла. Юренигиз, курсла ачайыкъ, ачайыкъ, неме этейик, келирге айтыгъыз, мен кесим окъутайым, башха да учитель да табайыкъ. Юренирге излегиз, аны излейме, джамагъат, сизден. Биз уже 10 джылдан, 20 джылдан сёлешиб турабыз муну юсюнден. Огъай, кел, ачайыкъ да Абу Ханифаны китабын юренейик, аны джорукъларын юренейик деген адам чыкъмайды. Алай башладыкъ, бошалыргъа тас болуб да кетди барысы. Хо, дерсге киши келмей къалады ахыры. Нек? Потому что Гуглда тынчды, неме, любой затны башына чыгъарды, кеси сюйгенча этди да кетди. Аллай бир да бузукъ да андан барады, къатышы. Джыйылыргъа, окъургъа излей эсегиз, программа да салыб окъутурчады. Алыгъыз да кёб зат тюл да, Маракъил Фалахны ал эм азында. Эм азында Маракъил Фалахны алсанг, билген этериксе, джорукълары къалай болгъанын, абдезни не бузады, абдезни джорукълары неди, фарзны джорукълары неди, немени, намазны, зекят неди, хадж неди, ораза неди, сен адамгъа сормагъанлай билген этериксе кесинг. Кесинг къолунгда затынг боллукъду. Ансы андан келген бир зат айта, мындан келген бир зат айта. Анга тынгылаб турсанг, Аллах кечсин, эртде джаш динге киргенде, ахыры айтайым да, муну бла бошайыкъ. Динге киреди да, биреулен ислам динни алама дейди да, хапарын эшитеди да, динни алыргъа киреди. Сора динни алыргъа келсе, айталла, динге кирген адам сыйыгъыз мийикде болсун, сюннет этерге керек дейди да, алай айтады. Файгъамбар алейхиссалату уассалам сюннетден башламагъанды да динни, не демек. Биринчи динни юретгенди. Сюннет этерге керек сеннге деген. Баргъанды, этдиргенди сюннет, сёз ючюн. Эски заманлада, ол сагъатда биздеча врачла зат болгъан, алай тюл. Ол къыйын процедура. Сюннет этдиргенди, этдиргенди, алан, къалай эсе былай неме тийди, мен джараталмадым динигизни деген. Джараталмайма динигизни дейди, мен чыгъаргъа излейме дегенде, чыкъсанг, башынг кесиллик деген. Ой. Сора айтханды, ала не зат динди бу, кире келип, дейди, тёбен джанындан кесилип, чыгъа барып башын кесдирген. Къалай болады бу, дейди, сёз. Ол себепден, джамагъат, билимсизлик анга элтеди. Билимсизлик динни эрши кёргюзтеди, джамагъат. Билимсизлик динден къачыргъан этеди. Кёп джашланы кёрген этеме, мен не этерге билмейме, дейле уже. Хар бири бир тюрлю сёлешелле, дейди. Мен кимге тынгыларгъа билмейме, дейди. Ол хаосну ким этгенле? Ма мазхабсызла этгенле, джамагъат. Алгъын соруу сорула эди да, устазла джууаб бере эди. Дауут хаджи джууаб берди, битди барысына, джетди ол. Ары джанында, Кичи Къарачайдагъы имамланы ким кеси джанларында джууаб берди, ол алагъа джетди. Айланыб, хар кимге соруб айланмагъанла. Бусагъатда бир соруу сорулса, 100 джууаб келеди анга, 100 тюрлю. Ол да не дейди? Мен не затха тынгыларгъа билмейме, дейди. Къайсыны этерге билмейме, дейди да, сора къоюб олтурады джамагъат намазны. Бир къауумла динни къоялла, намазын къоюб, динни къойгъанла барла. Аллах кеси сакъласын. Ол себебден бош айтмагъан Мухаммад Захид Каусари: «Алла-мазхабия къантаратун алла-диния». Мазхабсызлыкъ, дейди, динсизликге элтеди деген. Ол себебден Аллах Тагъала динибизде бегиб тургъанладан этсин барыбызны да. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، فيا فوز المستغفرين، أستغفر الله.